Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Arnam Teplong arong arat atum rong chokimdet pen ningkan krepho plengdet aphi anta tebokhet phelangpi ahithi an kepaledunji aphan mesen kacheleng atovar longdundelang. Lapen non kevangji arni ke Amreng constituency EM Rina Terangpi amethang a constituency aphan mathara ning keme pen mesen atovar un an akeprap pen nangselam pivektha pusi chiningripon. Arnam Teplong, Inghi arong. Inghi arong de. Kopi ahomosti lo kapuri ke? Dak ke Amreng homosti. Nangli la. Ho. Chiningriji ke thek asonte nangthap asonte ne-ong jadi nangthap CSR te. La kedam kevang tovar nanglitum, pine katora lason do ma? Oh, dolo lasi. Dak pen Kheroni nanglitum kedam nang ko-an bak a-kilometer do la? Dak Kheroni pen ho. Kheroni pen dak nang tong an. Kilometer 12 bak ko ibo. Jongsi nangselam pipon thek pulote nelitum ke kaike setame cherapdunverji pusi nangpachinidun. Arong ke. Borsing Inghi arong. Lapen, ahomosti ke? Ahomosti ke Hamreng. Amreng. Oh, Amreng. Amreng de. Non nanglitum labangso, Arnam Teplong pen Kheroni an kedamji atovar akaprek dolang ma? Akaprek ave-iklo. Laso dak iklo. Lengkrong-ikve nelitum arong ke. Ke kedam kevang nanglitum katora do ma, ma ave ma? Tora do-ik-olo nelitum ke, kebi kethe ta laso ateng si dambomlo tovar kaheno si. Ekeng pen. Bojar pen ke kilometer 5 ta so ik-e lang mati nelitum arong ik-e. Mane kosto pi. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.